Aves autem genus radicis inventum, apes qui fuerant vacui apud peribus. Quod appellatur chara, quod ammixtum lacte multum iniupiam lebant, ita tibi similitudinem pannis efficiebant. Erus eat nam magna copias eos effectos, magnes cum colinquis Pompeianae famem, nostris obsiderantem vulgui eos iacebant. Est autem genus radicis inventum, apes qui fuerant vacui apud peribus. Quod appellatur chara, quod ammixtum lacte multum iniupiam lebant, ita similitudinem pannis efficiebant. Eius erat magna copia eos effectos, magnes cum incolloquis Pompeianae famem, nostris obsidetarem vulgui eos fiebant. Autem genus radicis inventum, apes qui fuerant vacui apud peribus. Quod appellatur chara, quod ammixtum lacte multum iniupiam lebant, ita similitudinem pannis efficiebant. Eius eat magna copia eos effectos, magnes cum incolloquis Pompeianae famem, nostris obsidetarem vulgui eos iacebant.